Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hai manusia, hai makhluk nyang tinggai lam donya, bék gabuek kah deungon piasan donya. Masalah rezeki kah gohlom lahé ma kah, ka lôn kupeuna, geupeugah lé Allah. Mai tanyoe tapeuklo-klo droe teuh. Han tateungoh-teungoh iblah. Maka han sép rezeki. Tadom iblah dari Maghrib sampai suboh. Pajan taéh, sigoe ngon éh tikoh. Hana éh tikoh. Pajan éh tikoh. Na jeuem bang deh. Itanyoe tatem dan meutanyan ya teukeudi rezeki. Padahai Allah ka lheueh geupeugah, rezeki kah kon iblah, rezeki kah bak lôn. Man lôn yue usaha bak gata, usaha intang nyan, pat nyang kubi lôn intang nyan nyang nyoe, neupeugah lé Allah. Tanyoe uroe nyoe hana aman deh. Susah keu aneuk hana péng. Hingga hana teurimong seumayang. Lam Quran geupeugah lom lé Allah. Nyoe keuh nyoe tujuan peugah. Kan nyang pajoh-pajoh khanuri tau. Kira na teupeugah katé khanuri maulud nyan kaya sie manok, sie nyoe, sie jih. Nyan makna memaknai maulid. Di antara memaknai maulidan, mensyukuri nikmat makanan. Sabab ngon lahé Nabi Muhammad, meuri bak geutanyoe nyang teuh makanan nyang dibolehkan, nyang teuh makanan nyang tak dibolehkan. Maka makanan yang boleh kita makan, maka itu nikmat, itu rahmat. Syukurilah, tacok kesempatan di geutanyoe, sumber daripada rahmat yang sebenarnya. Akhirnya, segala jenis makanan yang kita miliki, apa yang telah diberikan oleh Allah, yang mudah bagi kita di saat buleuen-buleuen lagée nyoe, tacok tapeuteubiet u meulasah, taundang tetangga, taundang ureuëng gasien, tabi bu aneuk yatim. Itu cara mensyukuri antara lain. Tapi nyang bit peugét maulid, lé geutanyoe taneuk peuingat balek. Fadzakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Sesungguhnya saling mengingati itu rahmat bagi ureuëng mukmin. Peue nyang tapeuingat? Nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue nyang neupeugah lé Nabi? Nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Peue geupeugah lé Allah? Lagée teumon nyang tapeugah bunoe kon. Antara nyang geupeugah, bék susah ngon masalah donya. Geutanyoe hana aman teuh. Sehingga meunyo hana takeubah keu aneuk han deungon teuh. Han sép. Na tanoh blang ubit, aneuk teuramé, nyan pikeran teuh. Kiban cara lheueh maté tanyoe, asai ibu, ata nyan, meudawa, uroe malam sibuk geutanyoe pike-pike ata nyan. Padahai, tapike nyan deungon aturan Allah. Allah geupeugah lam Quran, geupeugah bak Nabi Muhammad. Nabi neupeugah bak geutanyoe, neupeugah bak sahabat. Peugah, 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 ka trok bak geutanyoe. Peue nyang antara laén, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan pernah engkau tertipu, wahai manusia yang beriman, dikarenakan ada permintaan macam-macam daripada anakmu. Kalau seandainya demi harta, demi keluarga, aneuk ngon peurumoh, bimbang gata bak taibadat keu lôn, gata talawan lôn bak tapeuseulamat aneuk gata, demi péng keu aneuk gata siap tatreun dalam hareuem, padahai nyan han jeuet bak lôn. Gata taduek lam bumoe lôn, tapi lé gata talingkeue aturan lôn. Preh geupeugah lé Allah, "Kuteumé keuh, kawét-wét sila lampôh lôn," geupeugah lé Allah. Kawét-wét lam donya lôn. Sejauh mana pun engkau bersembunyi, aina ma takunu, ay yudrikumul mauta walau fi burujin musayyadah. Ho ka neumusom geupeugah lé Allah. Dalam liang lahat ka lôn. Malik maut hana buet geulaén si geuseutôt kah. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Nyan aturan Allah. Kullu nafsin zaikatul maut. Geutanyoe tapeugah meuiman ngon Allah. Tapi nyang neupeugah lé Allah Taala nyoe dua teuh. Pat makna iman geutanyoe. Ya, takoh ju keudeh, bék panyang that. Ha, nyan kan teupat mak keuh. Nyang peugah tanyoe, nyan beugöt meutima. Sabab siat lalée nyan gadôh ju. Meunyo lalée lôn, tawoe ju. Hai peue taduek mandum. Nyang meudoa, bék silap-silap teuh. Ha, nyoe taék beuet tanyoe. Siminét hilap nyan, nyoe han teuho lé ndre. Neupunyueng-punyueng, mandum tanyoe taci punyueng-punyueng, teumasok lôn. Pakon geutanyoe hana khusyuk? Kita tak nyaman dengan yang sudah dijamin Allah. Allah telah menjamin kita aman. Nyang hana aman geutanyoe angku ka lam donya, uroe kiamat tengok. Peugah lé Allah Taala, masalah donya nyan ka urusan lôn. Masalah uroe akhirat kuyue mita, nilai bak lôn. Keu akhirat geutanyoe putra nyang kana, keu taleueng lam kubu putra nyang kana. Rupanya, termasuk hana khusyuk geutanyoe dalam taseumayang. Rupanya kita dibimbangkan oleh kehidupan dunia. Ini salah satu sehingga taseumayang na geutanyoe hana jiôh, hana bisa menjauhkan lom diri geutanyoe. Sembahyang nyan gohlom jeuet teujaga keu geutanyoe. Pageue na, tapi pageue pura-pura. Pageue na tapeugét, kaméng ilop teubiet lam lampôh geutanyoe. Pakon, nyan peue hana pageue? Na, pageue peue tapaké, ka meunan. Taseumayang na, man pakon mantong itamong Iblih bak geutanyoe? Kiban cara taseumayang. Rupanya nilai salat geutanyoe. "Qad aflahal mu'minun," kata Allah. Manusia yang beriman, dia akan tenang mulai di dunia sampai dengan hari kiamat. Ha, kiban tanda? "Alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Watée taseumbahyang geutanyoe dalam keadaan tenang, até geutanyoe hana dimén-mén. Lôn ulang sigoe treuk, meunyoe beutôi malam nyoe tapeugét acara lillahi ta'ala, tapeugét acara memperingati Maulid Nabi. Malam nyoe geutanyoe ka lheueh tapeubuet dari bunoe uroe, bahkan ka minggu-minggu nyang ka u likot. Ka tapeugét persiapan, bermacam-macam persiapan, ka lheueh taduek rapat, padum-padum goe rapat. Alhamdulillah, malam nyoe hajat geutanyoe geupeutrok lé Allah. Dan ini adalah rahmat luar biasa. Peue rahmat luar biasa? Geutanyoe na ubong teuh, na lapangan teuh. Igob até acara mi uji-uji meunoe hana jadeh. Keupeue lapangan nyoe? Nyang lôn teupeue nyoe lapangan nyoe untuk ék-ék beuet ureueng. Teuma lheueh nyoe putra lom meunurot kitab, meunurot gurée. Tapi nyang ka teuntée malam nyoe, nyoe teumpat nyoe tapaké untuk meuseulaweuet. Ka ngieng dulu. Tapaké untuk santun yatim. Tapaké untuk ék beuet bék bulut teuh. Ha, nyan reuncana geutanyoe. Nyoe meulalui rahmat Allah na tanyoe. Ha, ini adalah amanah. Nikmat. Maka jangan ingkari nikmat itu, jangan kita ubah nikmat itu menjadi sesuatu yang tak disukai oleh Allah. إن الله وملائكته يصلون على